Саха сиригэр бу күҥҥэ 9 баһаар бэлиэтэнэр. Мантан 5 от төгүрүтүллэн турар уопсай 747 га иэннээх сиргэ түөрт ойуур умайар. Бүлүү улууһугар баар биир баһаары толору умуллардылар. Бу туһунан бүгүн ойуур сыһыаннаһыыларыгар департамент салайааччыта Вячеслав Попов суруналыыстарга иһитиннэрдэ. Санатар буоллахха, былырыын бу күҥҥэ барыта 200 ойуур баһаара баара бэлиэтэммит. Быйыл салайааччы бэлиэтииринэн үп-харчы эрдэ тыырыллан, атын регионнартан тустаах үлэһиттэр кэмигэр кэлэннэр уоту умуруорууга төһүү буолбут. Маны тэҥэ быйыл барыта 52 техника тыырыллыбыт, бастакы партията бу ый бүтүүтэ кэлэрэ күүтүллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күҥҥэ 15 улууска баһаартан сэрэхтээх буолуу ураты режимэ олохтоммута, түөрт улууска ыксаллаах быһыы-майгы режимэ турар. Вячеслав Попов мантан инньэ сир аһыгар тахсааччыларга уонна отчуттарга уоттан сэрэхтээх буолалларыгар ыҥырар. Республика днэти бара туһан баардата ордук Өлүөхүмэ умайа турар уонна Ньүрүҥгүрий, Алдан, ону таһынан Бүлүүгэ баар. Ото бүгүҥҥү кэтээн көрүүнү ылан көрөр буоллахпытына, оттон ааспыт сылларын кытта тэҥнээтэххэ икки төгүл курдук баһаарбыт ахсаан өттүнэн аҕыйах. Ааспыт сыллааҕы холобура баччаларга 200 баһаар тахсыбыт быйыл 101 баһаардаахпыт. Уонна тугун ылан көрөр буоллахха, баһаар сиэбит ойуурун ылан көрөр буоллахха, ааспыт сыллаах 65 тыһыынча умайбыта, бүгүн была 4 тыһыынча 400 гектарга умайда. Оттон Амма улууһугар баһаары сэрэтэр үлэ ыытыллар. Ол курдук от ыйын куйаас күннэригэр дьэдьэнниттэр, отчуттар элбээбиттэринэн ГИБДД уонна ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ анал акцияны тэрийдилэр. Лия Станиславская кэпсиир. Аммаҕа ойууру харыстыыр авиация үлэһиттэрэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр бэлэм олороллор. Күн туругуттан көрөн, хас сарсыарда аайы самолетунан түөртүү чаас көтөн, Амма, Чурапчы, Таатта улуустарын көрөллөр-истэллэр. Баһаар тахсыбыт түбэлтэтигэр тута парашютунан ыстанан умулларыыга хаалаллар. Температурабытынан көрөн те класс пожарной опасности бар шкала нестере онон көрөммүт көтүүбүт онтон хайыр. Класс үрдүк була, температура үрдүк була күнэ көтөбүт. Отделениебитигэр алта парашютист пожарной служба диэн бар парашютистар. Онно 12 десантниктар баалар. Аммаҕа үһүс сылларын Волгоградтан регион авиакомпания экипаһа тендеры кыайан үлэлиир. Сайын ыам ыйыттан саҕалаан самолетунан ойууру кэтээн көрүүнү тэрийэр. В нашем регионе пока пожаров нет. Летаем каждый день, смотрим. Но пожаров пока не обнаружено. Бу күннэргэ Аммаҕа киириигэ ГИБДД сотрудниктара, Амматааҕы ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ анал акция тэрийэн листовкалары тархаттылар. Куйаас күннэр турбуттарынан олохтоохторго, ыалдьыттарга сэрэтии үлэтин ыыттылар. Противопожарный режим буола турар. Баһаарынай эбээс буолан баар таххын эптин хайаммыт дьэдьэнниктэргэ отчуттарга инчи. Кэлэҥҥи дьэдьэннээн ол гынан баран тыаҕа таххан уот оттуман итала сиэгитин эйингитин бэҕэтин кытта илдьэ сылдьын диэн. 2011 сыллаахха буолбут улахан баһаардар хатыламматтарын инниттэн нэһилиэнньэҕэ өйдөтүү, сэрэтии үлэтэ күүскэ барар. Онон мантан сайын айылҕабытын харыстаан, уоту ыыппакка сэрэхтээхтик сылдьарбыт ирдэнэр. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.